Çolîgicî şima pîya ra yo hone xêr ome. Ez xêr omo, sarî çimo ser. Eke şima von lîya ti çi tim timîn zerro gêrên. Şima heqlî. Venê hêvera mewzu vec, bike şima heq bîd mi. Ez yew ruec hunc anko ronişti, mi dî yo telefon ome. Selam aleyk, aleyküm selam. Mi rî va ez Erdal Arıkan. Belediye başkanê Çolîgo newe wo ez. Lîya mi va dezê mi Yücel se bi? Valla wulay Yücel pîyoz ra has nikerdên, Çolîgico ena wi nîvet. Neyse, mi va mi mewzu fehm kerda. Mi ra va yen tu vîr? Mi va çinê. Vat bi wext Yücelir çend quruş pere erşawitîb. Mi va ê, ê. Vat eşên çend quruş û meriz berşew. Mi va ti pê se kên? Vat pê Çolîg virazen. Mi va tamam. Mi va heta werişna tu ana xeber bina nîvetên. Wexto tu telefon newi ke, mi zona ti mi ra çî wazên. Mi va heta tu nîwaştên ez mi erşawitên ca ra. Çolîg memleket pîrikê min a, ti zon. Ez cadan ko xêşû qatiron, asparon, heron çî bar ken, lewê Qers ra erşeweno. Siba yan ke zerrê Çolîgî de perey. Neyse, mîyabete ra epey wext vîyert. Ya mi va ez hone şêr welat pîrikê xwu. Mi va hîn zaten pênî, pênîyê mêrg a. Kot mi vîr, mi va ez Merkel ra vec wa ya zik bîyar. Yo ruec mi ra va, va letê ateşî si, va xêr xwu rê xeber bid mi ê zik yen. Va ez destgênê Çolîgicon o. Bacê mi xwu zerre di va lîya, ma hê pê qatiron asparo lewê Qers ra şin. Eke bîyor si cado di monena ma r bena bela. Mi tira nîva. Eke ez newi qatirê xwu ra omo war, ez în onî etraf xwu, eg êh, eg çîçek çinê rue, eg dîrêk değişkê, eg în zerre hemina şênitîyê na rue. Pîramîd mîramîd çî hemina viraşt. Şima yaqî kên mi çend quruş bierşewitîn se, Çolîg Kremlîn ra Moskova ra hîna bîn rind. Neyse, ez zaf pê bîya şey. Yew iz ez hema uca bi. Erdal Başkan yo suez da mi. Va ti omê se, va suez yo ruec ma yo partîyê pîyoz û nûn kuêrêk virazên. Mi va tamam. Ez zaf iz bîyo vêşûn. Heta hal na, înşallah hone ma pîya qesey kên. Bimonê weşê, ma hone yen yo ca înşallah. Xatir bi şima na hal.